할렐루야. 우리 한번 옆에 있는 분들하고 인사 한번 하십시다. 용서가 되어지는 은혜를 받읍시다. On va saluer les uns et les autres, recevant la grâce qui nous permet de pardonner. 한국에 있을 때 제가 한 부부를 이렇게 알게 됐는데요. Quand j'étais en Corée, j'ai connu en couple. 그 아내 되는 분이 어릴 때부터 상처가 좀 많았어요. La femme de ce couple, en fait, avait beaucoup de blessures de son enfance. 가정 배경 속에서 자라나면서 상처를 많이 받은 거죠. Dans son enfance, elle a eu beaucoup de blessures. 그러다가 이제 남편하고 이렇게 만나서 결혼을 하게 됐습니다. Elle a rencontré son mari et il s'est marié. 이제 뭐 처음에는 뭐 행복하게 잘 사는 거죠. Bien sûr, au début de la vie conjugale, ils étaient heureux. 그러다 보니 이제 몇 년 지나서 부부 사이에 이제 갈등이 오기 시작한 거예요. Quelques années après, ils avaient commencé à avoir des conflits. 이제 뭐 아무래도 상처를 가지고 있고 이제 이러다 보니까 이제 그런 부분들이 자꾸 이렇게 드러나게 되는 거죠. À cause des blessures, donc ça se montrait, ça se manifestait dans la vie conjugale. 근데 남편 되는 분은 너무 바르게 자랐어요. Mais contrairement à la femme, en fait, le monsieur avait une vie assez saine, 그러다 보니까 아내를 이해를 할 수가 없는 거예요. dont il ne pouvait pas comprendre sa femme, 그러니까 이제 이게 계속해서 부딪히는 거죠. dont ils avaient continuellement des conflits. 그게 이제 한참 시간이 지나고 이제 이분들도 뭐 복음 받고 이 복음 속에 들어오고 했는데요. Le temps s'est passé, ils ont accepté l'évangile et ils sont rentrés dans l'évangile. 그래도 이게 상처가 치유가 안 되는 Mais 거예요. ces blessures ne se guérissaient pas. 그래갖고 이제 뭐 이혼한다는 얘기까지 나오고요. Donc il était arrivé même au point de divorce. 그래서 제가 양쪽 얘기를 다 들어봤어요. Et j'ai écouté les paroles de deux personnes. 근데 이제 남편 되는 분한테 얘기를 들으니까 아내의 잘못한 부분들을 막 얘기를 하는 거예요. De la part du mari, en fait, il a commencé à parler des fautes de la femme. 그러니까 들어보니까 좀 심하다는 생각이 들더라고요. Et quand je l'ai écouté, je l'avais considéré comme un peu grave. 그게 또 아내 되는 분 얘기를 Et 들어봤거든요. j'ai écouté aussi la femme. 그러니까 남편이 잘못한 거 막 얘기를 하는 거예요. Et elle aussi racontait la faute de son mari. 아니 또 들으니까 또 그 말이 맞다는 생각이 들더라고요. Oh, j'avais pensé aussi que tous les deux avaient raison. 그러니까 결국은 있잖아요. 서로 잘못한 부분들만 자꾸 이렇게 얘기를 하는 거예요. Donc, en fait, ils étaient en train de parler des erreurs de l'autre. 시간이 오래 지났는데도 상처가 하나도 치유가 안 됐어요. Même si le temps avait beaucoup passé, mais ces blessures n'étaient jamais guéries. 복음도 듣고 하는데요. Ils ont écouté l'évangile. 이 얘기를 들어보니까 처음부터 그 모든 것들을 상세하게 기억하고 있더라고요. Même s'ils ont écouté l'évangile, ils n'avaient jamais oublié des erreurs de l'autre personne. 그래서 참 이렇게 답답하다는 생각이 많이 들었습니다. Donc je me sentais beaucoup étouffée. 여러분들 많은 사람들이 상처를 가지고 있거든요. Beaucoup de gens ont des blessures. 그 이제 뭐 자기 상처를 쉽게 드러내는 사람들이 없잖아요. Et beaucoup de gens montrent leurs blessures. 또 해결될 수 있는 방법도 없습니다. Et ils n'ont même pas de moyens de résoudre ces blessures. 그러면서 이제 자라갖고 세상으로 들어가야 된단 Et 말이에요. avec ces blessures, ils vont aller au travail. 그러니까 이제 그걸 감추는 거예요. Donc ils vont commencer à cacher leurs blessures. 뭐 다른 사람을 속이고 거짓말 하려고 감추는 게 아니라 드러낼 수가 없으니까 감추는 거죠. C'est avec en fait une bonne intention. C'est pas pour cacher nos blessures. 쉽게 말하면 포장을 하는 거죠. Non, en fait, on fait en quelque sorte des emballages de nos blessures. 근데 이제 그러다가 결혼도 하게 되잖아요. Et on se marie. 이제 이게요. 오래 시간이 지나다 보면은 그 숨겨놓은 상처들이 다 하나씩 드러나는 거죠. Avec le temps, petit à petit, des blessures vont se manifester. 여러분들 부부로 같이 살면 다 알게 됩니다. Si vous vous mariez, vous allez voir les blessures de l'autre personne. 그 어쩌다 만나는 사람들한테는 감출 수 있지만은 같이 살면은 시간 지날수록 다 드러납니다. Pour des gens que nous rencontrons dans la rue, ça peut se passer, mais avec la personne que nous vivons ensemble, on va montrer nos blessures. 이게 이제 복음으로 치유가 되고 서로 상처를 안아주고 도와주고 이러면 좋은데요. 이제 보통 그렇게 되기가 어렵죠. Ça aurait été mieux que nous guérissons de ces blessures avec l'évangile, mais c'est difficile quand même. 그 상처가 있는 사람은 조금만 건드려도 아픕니다. Donc, ceux qui ont des blessures, même si on le touche petit, ça va faire encore une grande blessure. 쉽게 말하면 이런 데 상처가 있으면은 뭐 위로해 준다고 힘내라고 이렇게 두드려도 본인은 아픕니다. Si vous avez une blessure au niveau de vos épaules, si on le tape, ça va faire mal. 그러니까 이제 이 상처 있는 줄 모르니까 나는 힘내라고 힘 줬는데 왜 니는 그거 갖고 상처를 받냐?
이런단 말이에요. En fait, l'intention c'était de bien encourager la personne, mais ces personnes avaient, à cause de ces blessures, avaient encore du mal. 사람들이 다 그걸 숨기고 있는 거예요. Et les gens cachent leurs blessures. 그 이제 이게 복음 속에 들어와서 치유가 돼야 되는데 이게 자꾸 치유도 안 되고 감추고 있는 거죠. Donc, les gens qui sont même dans l'évangile doivent guérir leurs blessures, mais ils sont en train de cacher leurs blessures. 이게 이제 극단까지 가는 겁니다. Et ça pour aller jusqu'aux extrémités. 그래갖고요 상대방이 용서가 안 되고 미운 거예요. Donc, on ne peut pas pardonner l'autre personne, mais on a un sentiment de la haine. 그 상대방이 잘못한 것만 기억을 하더라고. Et on se souvient que des fautes de l'autre personne. 결국은 있잖아요. 극단까지 가는 거죠. Finalement, ça devient extrême. 오늘 우리 예수님께서 용서에 대한 부분을 말씀하셨어요. Aujourd'hui, Jésus a parlé du pardon. 물론 베드로가 와서 예수님께 질문을 한 거죠. Bien sûr, c'était comme on a vu Pierre a posé la question à Jésus. 형제가 죄를 범하면은 몇 번까지 용서해 주면 됩니까? Combien de fois pardonnerai-je à mon frère? 그러니까 베드로가요 7번까지 용서해 주면 됩니까? 이렇게 물어본 거예요. Pierre a demandé est-ce que je pourrais pardonner jusqu'à 7 fois? 그러니까 예수님께서 여기에서 대답을 이제 하시면서 가르쳐 주시는 거죠. Et Jésus enseigne Pierre en répondant. 여러분들 불교에서는요 이렇게 가르칩니다. Dans le bouddhisme, c'est ce qu'on nous enseigne. 그래서 모든 죄는 지은 대로 보응을 받는다. Dans le bouddhisme, on nous enseigne que tous les péchés sont payés. 그래서 죄값을 갚아야 된다. Donc nous devons rembourser ce prix. 그래가지고 굉장히 노력하게 만듭니다. Donc dans le bouddhisme, les gens ont fait s'efforcent. 모슬렘은요 구약을 그대로 가져와갖고 눈에는 눈, 이에는 이 이렇게 Dans 가르칩니다. l'islam, ils ont pris en fait des versets comme une citation de l'Ancien Testament. Donc ils disent que l'œil pour œil. 그 용서가 없는 거예요. 갚으라는 거예요. Il n'y a pas de pardon, il faut le rembourser. 여러분들 그 군주론을 썼던 한비자라는 사람이 그렇게 얘기했죠. Vous avez aussi Han Feizu qui a écrit la loi de gouverner. 용서를 해주면 또 반복된다. Et il a dit que si on le pardonne, la personne va répéter l'erreur. 그러니까 반드시 벌을 줘가지고 쉽게 말하면은 본을 보여야 다른 사람들이 겁먹고 그렇게 하지 않는다. Donc on doit absolument punir la personne pour montrer comme exemple. 그 많은 사람들이 용서에 대한 부분을 말씀했단 말이에요. Beaucoup de gens dans des religions on a abordé du pardon. 근데 예수님께서는 용서하라고 가르칩니다. Mais Jésus nous enseigne de pardonner. 그 유대인들은 3번까지 용서해주면 되게 선인이라고 Chez 얘기하거든요. les Juifs, on dit de pardonner 3 fois. 근데 베드로가요 굉장히 선입수가지고 예수님이 사랑이고 사랑을 강조하고 용서를 강조하고 이러니까 7번까지 용서해주면 됩니까? 이렇게 물어봤단 Donc 말이에요. Pierre avait compris l'amour de Jésus, donc il avait dit 7 fois de pardon. 그 베드로는요 예수님한테 굉장히 칭찬 들을 걸 기대하고 그렇게 말했습니다. Donc on voit que Pierre en fait avait dit 7 fois pour avoir des compliments de Jésus. 여러분들 7번까지 참아주는 거요 되게 그 인격이 훌륭한 겁니다. Parce que pardonner 7 fois, c'est pas quelque chose de facile de faire. 우리는 33번 아닙니까? 3번. Pour nous, c'est maximum 3 fois. 그 여러분들 이게 용서가 실제로 잘 안 되거든. Donc pardonner quelqu'un, ce n'est pas quelque chose de facile. 근데 예수님께서는 뭐라고 말씀하시냐? Qu'est-ce qu'il dit Jésus? 7번에 70번까지도 용서해 주라. Jésus dit jusqu'à 70 fois 7 fois. 여러분들 이게 가능합니까? Est-ce que c'est possible pour vous? 이게 7번, 70번 하면은 490번인데 이게 가능합니까? 70 fois 7 fois, c'est 490 fois. Est-ce que c'est possible? 근데 예수님이 하신 의미가 490인데 쉽게 말하면은 469번까지 용서해주고 470번 넘어가면은 용서가 하지 말라는 뜻입니까? Donc en fait, Jésus a dit 470 fois, donc on peut pardonner jusqu'aux 469 fois. Et à la dernière fois, est-ce qu'on ne pardonnera pas la personne? 여러분들 가만히 한번 생각해 보세요. Réfléchissez bien ce chiffre. 예수님의 말씀은 그 말씀이 아니에요. C'est pas ce qu'il dit Jésus. 한 번, 두 번 세리는 것 자체가 용서가 아니죠. Donc en fait, même si le nombre, la fois de pardon qu'on compte, ce n'est pas des pardons. 여러분들 가만히 한번 생각해 보세요. Réfléchissez bien. 한 번, 두 번 세리는 게 용서입니까? Est-ce que si on compte le nombre de pardons qu'on donne aux autres, c'est ton vrai pardon? 그거는 몇 번까지 봐준다는 그거지 용서가 아니에요. Si on compte le nombre de pardons, en fait, c'est limité, ce n'est pas un vrai pardon. 하나님께서 말씀하시는 용서는 그런 게 아니라는 겁니다. Le pardon dont Jésus est en train de parler, ce n'est pas des pardons. 참 근데요. 용서해야 된다는 거 많이 듣고 용서에 대한 메시지를 우리가 많이 듣지만은
실은 용서가 안 되는 On 겁니다. reçoit beaucoup de messages sur le pardon, mais on n'arrive pas à pardonner les autres. 왜 이렇게 용서가 안 될까요? Pourquoi on n'arrive pas à pardonner? 오히려 용서는 그냥 미움이 시간이 지날수록 미움이 자꾸 자리를 잡습니다. Contrairement, on a plus la haine contre la personne qui a commis des erreurs. 자꾸 상처를 받아요. 사람들 말에 또 환경에 또 갈등에 자꾸 상처를 받아요. Et on reçoit également des blessures de la parole des gens. 아니 안 맞으니까 서로 갈등 올 수 있거든요. C'est normal qu'il y a des conflits entre des gens, 그게 당연한 거 아닙니까? et c'est quelque chose d'évident. 여러분들 부부가 30년을 같이 살아도 갈등이 오더라고요. Un couple qui vit pendant 30 ans, c'est évident qu'ils aient des conflits. 같은 부모 밑에서 같이 태어나서 같은 환경 속에서 자라는데도 달라요. Et sous les mêmes parents, des enfants ont grandi dans un même environnement, mais ils ont des blessures différentes. 우리는 둘밖에 안 키워봤지만은 하진이하고 하민이하고 너무 달라요. Moi, j'ai 2 fils, mais ils sont tous différents. 아니 똑같은 부모 밑에서 똑같은 환경 속에서 3년 차이가 나지만 같이 자란 거 아닙니까? C'est les mêmes parents, ils ont eu la même éducation, ils ont que 3 âges de différence, mais ils sont différents. 그런데 너무 달라요. Ils sont totalement différents. 근데 여러분들 전혀 다른 배경, 전혀 다른 부모, 전혀 다른 상황에서 살아온 쉽게 말하면 사람이 만나고 부부를 이루었는데 여러분들 거기에서 갈등 안 오는 게 이상한 거죠. Imaginez 2 personnes ayant eu de différents enfances, de différents environnements, et ils se sont rencontrés, ils ont formé une famille. C'est normal qu'il y ait des conflits. 아니 직장 속에서도 똑같습니다. C'est pareil dans le travail. 여러분들 갈등 오는 게 당연한 겁니다. C'est normal qu'il y ait des conflits. 할렐루야. 근데 이제 문제는요. 자꾸 이 갈등 오니까 상처를 받는다는 거예요. Le problème, c'est qu'à cause des conflits, nous recevons aussi des blessures. 이게 이제 문제예요. C'est ça le problème. 아니 갈등이 오는 게 당연한 건데 거기서 상처를 받아요. Même si que c'est normal qu'il y ait des conflits, mais nous recevons des blessures de ça. 자, 그러면 상처 받는 게 문제겠습니까? Est-ce que ce serait aussi le problème que nous recevons des blessures? 그 전에 게 문제예요. Non, en fait, le problème, c'est déjà les blessures qu'on a. 상처를 받을 수밖에 없는 내 영적 상태를 말하는 겁니다. Le problème, c'est notre état spirituel dans lequel nous n'avons pas de choix de ne pas recevoir des blessures. 여러분들 이걸요 발견하지 못하고 이걸 찾아내지 못하면은 여러분들요 아무리 노력해도요 절대로 해결이 안 됩니다. Si 이거는. nous ne trouvons pas notre état spirituel, nous n'allons jamais résoudre ce problème. 그렇게 자꾸 상처를 받고 그러다 보니까 자기도 모르게 그렇게 하고 싶지 않은데 자기도 모르게 미움이 자꾸 생기는 거예요. Donc, à cause de ces blessures, même si on n'a pas l'intention, on va avoir le sentiment de la haine contre la personne. 아니 그러면은 가정 생활도 힘들어지고 직장 생활도 힘들어지고 사람 관계가 힘들어지잖아요. Comme ça, la relation interpersonnelle va être compliquée, la vie conjugale va être aussi difficile. 그 힘든 거는 사람들이 싫어하니까 그 나름대로 대책을 세우는 거예요. Et comme les gens ne veulent pas être dans des difficultés, ils vont avoir ils vont créer des stratégies de résoudre ces problèmes. 그 사람하고 자꾸 부딪히니까 자꾸 자기 상태가 안 좋아지거든요. Et à cause des conflits, notre état va s'aggraver. 가장 좋은 거는 이제 적당한 거리를 두는 거예요. Donc on met une certaine distance. 부부간에도 적당한 거리를 두는 거예요. Les gens mettent aussi les distances dans la vie 여러분들 conjugale. 부부로 오래 살면서 각방 쓰는 부부 많습니다. Vous avez aussi beaucoup de couples qui utilisent 12 chambres séparées 그게 편해. parce que c'est plus confortable. 안 부딪히니까. Parce qu'il n'y a pas de conflit. 적당한 거리를 두고. On met des distances. 직장 생활에서도 그래요. C'est pareil au travail. 사람 관계에서 자꾸 담을 쌓는 거예요. dont les gens en fait vont mettre en quelque sorte des 왜? murs 상처받기 싫으니까. parce qu'on ne veut pas être blessé. 또 어떤 사람은 되게 다른 사람한테 상처 주면서도 상처 주는 줄을 몰라요. Il y a même des gens qui donnent des blessures aux autres mais qui sont pas au courant. 여러분들요, 이 진짜 있잖아요. 우리가 예수 믿으면서 이런 부분들 해결하는 비밀이 없으면은 여러분들요, 예수 믿는 게 아니에요. Nous disons que nous croyons en Dieu, mais si on n'a pas de mystère de résoudre ce problème, en fait, nous ne croyons pas véritablement en Dieu. 솔직히 말해서 폰만 잡고 있는 거지 실제로 내 내면 문제, 마음의 상처, 평안 하나도 해결이 안 되는 거예요. C'est comme on prétend qu'on est bien, qu'on croit en Dieu, mais nos problèmes à l'intérieur de nous ne sont pas résolus. 말씀이 좋아가지고 은혜 받는데 삶 속에 들어가면 오히려 더 힘들어지는 거예요. Nous adorons la parole et nous écoutons la parole, mais dans la vie, en fait, c'est difficile. 그래갖고요, 옛날에 신앙생활 잘하려고 했던 사람들 속세를 떠나갖고 기도원들 갔잖아요. C'est pour cela qu'il y a des gens qui ont fait beaucoup de prières, qui sont même allés dans un centre de prière pour éviter le monde. 신앙생활 진짜 잘하려고 하면 절에 가야 돼. Donc, si c'est vrai, s'il y a des gens qui veulent faire la vie chrétienne, il faut aller au centre. 사람 안 만나고 안 부딪히면은 그런 문제 없어지는 거지.
Parce que bien sûr, si on ne rencontre pas des gens, il n'y aurait pas de conflit. 여러분들 그거는 근데 복음이 아니잖아요. Mais ce n'est pas l'évangile. 여러분들 우리 오늘 말씀을 한번 자세히 한번 들어보세요. Aujourd'hui, écoutons bien la parole. 아니 베드로가 7번 용서해 주면 됩니까? 이렇게 물어봤단 말이에요. Pierre a demandé est-ce qu'on pourrait pardonner 7 fois. 7번 용서해 주는 것도 되게 인격이 훌륭한 겁니다. Pardonner 7 fois, c'est aussi quelque chose de grand. 근데 70번에 7번을 용서해 주라는 거예요. Mais Dieu, Jésus a dit 70 fois 7 fois. 야, 저와 여러분들이 진짜 이 부분에 대한 예수님이 말씀하시는 의미를 진짜 찾아내지 않으면은 우리 신앙생활 어려워집니다. Si nous ne comprenons pas le sens de cette parole de Jésus, la vie chrétienne va être compliquée. 저와 여러분들이 진짜 이 말씀의 비밀을 깨닫고요. 이 용서의 은혜가 우리 가운데 회복이 된다면은 여러분들 승리할 수 Si 있습니다. nous comprenons ce mystère de la parole et nous avons restauré ce cœur de pardon, nous allons recevoir la bénédiction de Dieu. 이거는 절대로 불가능합니다. En fait, pardonner 70 fois, 우리 7 fois, 인간의 c'est 인격이나 impossible. 우리 인간의 인격이나 능력 가지고 절대로 할 수 Avec 없는 la 겁니다. compétence humaine, ce n'est pas possible de faire ça. 근데 예수님은 70번에 7번을 용서해 주라고 하는 거예요. Mais Jésus quand même nous demande de pardonner 70 fois 7 fois. 여러분들 그래서 우리가 오늘 말씀 앞에 서서 진짜 하나님의 음성을 우리가 들어야 되겠어요. Devant la parole, il faut écouter la voix de Dieu. 진짜 용서라는 말의 의미를 우리가 진짜 깨달아야 Il 되겠어요. faut bien comprendre ce que ça veut dire le pardon. 그래서 용서를 하는 게 아니라 용서가 되어져야 되거든요. Donc ce n'est pas qu'on nous nous efforçons de pardonner, mais ça arrive naturellement. 할렐루야. 용서를 내가 막 인격적으로 막 참고 하는 게 아니라 용서가 되어져야 되는 게 성경에서 말하는 은혜거든요. La grâce dont la Bible nous parle, c'est en fait de pardonner naturellement avec la grâce de Dieu, mais pas que nous nous efforçons de pardonner. 근데요, 이 은혜를 모르면은 저와 여러분들이 솔직히 말하면은 구원을 모르는 겁니다. Mais si on ne connaît pas cette grâce, en fait, on ne connaît pas le salut. 구원은 받았을지는 모르지만은 구원의 참 의미를 모르는 On a 겁니다. peut-être reçu le salut, mais on ne comprend pas le sens du salut. 예수님께서 말씀하시는 의미를 진짜 깨닫지 못하면은 구원은 혹시 받았을지 모르지만은 예수 믿으니까요. 구원의 깊은 의미, 그 은혜는 모르는 겁니다. Si on ne comprend pas ces significations du pardon de cette parole de Jésus, en fait, on n'a pas compris ces significations du salut qu'on a reçu même. 이 구원의 깊은 은혜, 용서가 되어지는 이 은혜를 모르면은 솔직히 말하면은 신앙생활 하는 게 아니에요. Si on ne connaît pas cette signification du salut qui nous permet de pardonner, en fait, on ne vit pas réellement la vie chrétienne. 어떻게 보면은 내 상태가 당연한 거지요. En quelque sorte, c'est normal qu'on est dans cet état spirituel qu'on n'arrive pas à pardonner. 저와 여러분들이 하나님 앞에 서서 하나님의 음성을 듣는 시간이 돼야 됩니다. Donc je bénis que vous ayez ce temps de comprendre la parole de Dieu. 그래서 예수님께서 왜 이렇게 말씀하셨는지의 그 의미를 알고 그 은혜를 우리가 누려야 됩니다. Vous devez connaître cette signification de la parole de Jésus aujourd'hui et nous devons recevoir la bénédiction. 하나님께서 우리에게 그 은혜를 주신 거예요. Et Dieu nous a déjà donné cette grâce. 할렐루야. 하나님께서 우리에게 도저히 우리 인간이 해결할 수 없는 그 용서의 은혜를 우리에게 주셨단 말이에요. Dieu nous a donné cette grâce de pardon qui nous permet de pardonner les autres. 하나님의 자녀는 그런 축복받은 신분이다 이 말이에요. Les enfants de Dieu ont cette identité de pardonner des autres. 저와 여러분들이 과거의 상처나 지금의 갈등에서 빨리 빠져나와 버려야 됩니다. Nous devons sortir des blessures et des conflits d'aujourd'hui. 진짜 은혜 속에 들어가야 됩니다. Il faut rentrer dans la grâce de Dieu. 그래서 첫 번째입니다. Premier point, 저와 여러분들은요, 용서받는 길 외에는 구원받는 길이 전혀 없습니다. il n'y a aucun moyen d'être sauvé sauf le pardon. 여러분들 우리가 어떻게 용서할 수 있습니까? Comment on peut pardonner les autres? 3번, 4번까지 참을 수는 있습니다. On peut être patienté 3 fois, 4 fois, 근데 그거는 용서가 아닙니다. mais ce n'est pas un vrai pardon. 용서라는 말은 쉽게 말하면 그 잘못한 것을 아예 없애버린다는 얘기 Pardon, en 아닙니까? fait, c'est comme remettre le péché, l'erreur de l'autre personne. 근데 지금 3번, 4번 세리고 있는 거는 기억하고 있다는 얘기 아닙니까? Mais si on compte le nombre de pardons qu'on a donnés, en fait, on n'a pas vraiment pardonné. 그건 진짜 용서가 안 된 거지요. Donc, on n'arrive pas à pardonner l'autre. 진짜 용서가 돼버리면요, 여러분들 그게요, 기억이야 나지만은 여러분들 진짜 용서가 돼버린다니까. Donc, si vous avez vraiment pardonné, peut-être vous allez vous souvenir des erreurs de l'autre personne, mais c'est comme effacer ces péchés. 좀 이따 요셉 얘기도 할 건데요. On va tout à l'heure parler de Joseph. 요셉이 형들을 만났을 때
참았겠습니까? 진짜 용서를 했겠습니까? Comme Joseph avait rencontré ses frères quand il était devenu le gouverneur, est-ce qu'il a vraiment pardonné ses frères ou il a été patient? 참고 있는 거는요, 결국은 나옵니다. Si on reste patient, la colère va quand même venir. 여러분들도 부부간에 이렇게 참아봤잖아요. Vous avez eu déjà des expériences de se patienter? 이게 참고 있는 거는 또 반복되고 또 반복되고 하면 결국은 나옵니다. Quand on reste patient et qu'il y a les mêmes erreurs qui se répètent, la colère va arriver. 성경에서 말하는 용서는 참는 게 아니에요. Le pardon dont la Bible parle, ce n'est pas le patient. 진짜 용서하는 거예요. C'est vraiment le vrai pardon. 이게 죄를 없애버리는 거예요. C'est d'effacer l'erreur. 이게 하나님께서 우리에게 주신 용서가 그런 용서다 이 말이에요. C'est le même pardon que Dieu nous a donné. 우리는 어디에서 구원받았습니까? D'où nous sommes sauvés? 우리뿐만 아니라 자자, 손손, 대대로 받을 저주에서 구원받은 겁니다. Nous sommes sauvés des malédictions, en fait, des ancêtres. 여러분들 온 천하를 다 팔아서 갖다 줘도 받을 수 없는 게 구원입니다. Même si on donne toute la terre, on ne peut pas être sauvé. 해결할 수 없는 게 죄입니다. Et le péché, on ne peut pas résoudre. 성경에서 말하는 것은 이 죄를 말합니다. Donc la Bible est en train de parler de ce péché. 근본적으로 하나님을 떠나 죄의 싹슨 사망, 절대로 구원받을 수 없는 그 상태를 말하는 Le 겁니다. péché qui est la séparation de Dieu et que nous devons donner comme la mort. 그 상태에서 하나님께서 우리를 값없이 은혜로 우리를 구원하신 겁니다. De cet état, sans prix, Dieu nous a sauvés. 여러분들요, 그래서 그리스도를 보내주신 거 아닙니까? C'est pour cela que Dieu nous a envoyé Jésus-Christ. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨다. Dieu a tant aimé le monde et il a envoyé son Fils unique. 할렐루야. 독생자를 주시기까지 우리를 사랑하시는 거예요. Et Dieu nous a tant aimé qu'il nous a donné son Fils unique. 여러분들 왜? 죄값은 반드시 죽음 받아야 되거든요. Parce que le prix du péché, c'est la mort. 근데요, 그냥 무조건 용서해 줄 수 없단 말이에요. Mais il nous a donné quand même une condition. 그래서 죄값을 대신 치르게 한 거예요. C'est pour cela Dieu avait envoyé Jésus-Christ pour ce prix de la mort. 창조주 하나님께서 Et Jésus, qui est le Créateur, 우리를 구원하기 위해서 이 땅에 십자가 지기 위해서 오신 거예요. est venu sur cette terre pour mourir sur la croix. 그래서 이걸 은혜라고 합니다. C'est pour cela qu'on appelle cela comme la grâce. 이 은혜를 우리가 받은 겁니다. Et nous avons reçu cette grâce. 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 받았나니. Et vous êtes sauvés par ce moyen de la foi. 이게 우리한테서 난 게 아니고 하나님의 선물입니다. Ça ne vient pas de vous, mais c'est le don de Dieu. 여러분들 할렐루야. 여러분들 진짜 이 언약 붙잡으시기 바랍니다. Retenez vraiment cette alliance. 그래서 영원히 멸망받을 죄에서 하나님의 은혜로 선물로 영생을 얻고 구원받은 겁니다. Donc par la grâce, par le don de Dieu, nous sommes sauvés et nous avons la vie éternelle. 그래서 제자들이 이걸 못 알아들으니까요, 예수님께서 비유로 말씀한 거예요. Comme les disciples n'avaient pas compris, Jésus avait donné en parabole. 오늘 이 말씀을 말씀하고 있지 않습니까? C'est cette parole-là que Dieu nous donne aujourd'hui dans ces versets. 마태복음 18장을 우리가 읽었습니다. Nous avons lu Matthieu chapitre 18. 23절부터 18장 23절부터 예수님께서 비유의 말씀을 하는 겁니다. Et Jésus donne ces paraboles à partir du verset 23. 천국은 그 종들과 결산하려 하던 어떤 임금과 같으니 C'est pourquoi le royaume des cieux ressemble à un roi qui a voulu régler ses comptes avec ses 1만 serviteurs. 달란트 빚진 종이 있다는 얘기예요. Et il avait en serviteur qui devait lui donner 10 000 sortes d'argent. 뭐 1만 달란트 하면은요, 정확한 그 수치는 안 나옵니다. 근데 지금 돈으로 해도 한 50억 정도가 된다고 합니다. 10 000 sortes d'argent, on ne peut pas en fait compter avec l'argent qu'on a aujourd'hui. 이 사람한테는 전혀 갚을 돈이 없어. Mais ce serviteur n'avait pas de moyen de rembourser ces 근데 여러분들 50억을 갚는다는 말은 어마어마한 말 아닙니까? Et de rembourser ce montant, c'est quelque chose d'énorme. 이 도저히 불가능한 거죠. Donc ce n'est pas possible pour lui, ce serviteur. 그래서 이 임금 앞에 잡혀온 거예요. Donc il s'est mis devant ce roi. 그러니까 있잖아요. 뭐 있는 거는 다 팔아라. Et son maître lui a demandé de vendre toutes ces choses. 뭐 재산이 하나도 없어. Mais ce serviteur n'avait rien. 그러면 처하고 자식들까지 팔아라. Et le maître avait demandé de vendre sa femme et ses enfants. 그렇게 팔아도 50억에 비하면 아무것도 안 되는 거예요. Et malgré la vendue de ses femmes et ses enfants, ça n'atteint pas le montant qu'il devait 그러니까 이 payer. 종이 막 간절하게 내가 갚을 테니까 나한테 참아달라고, 갚을 능력이 없는데도 갚을 테니까 참아달라고, 다른 방법이 없으니까 Donc, 간구합니다. parce que ce serviteur n'avait pas de moyen de rembourser ses prix, il avait supplié devant son maître. 27절에 이렇게 나옵니다. Dans le verset 27. 그 종의 주인이 불쌍히 여겨 놓아 보내며 그 빚을
탕감하여 주었더니. Rempli de compassion, le maître de ce serviteur le laissait partir et lui remet la dette. 여러분들요, 진짜 갚을 수 없는 빚은 방법이 딱 하나밖에 없습니다. Pour rembourser la dette qu'on n'a pas de moyens, il y a un seul en fait moyen de rembourser. 탕감해 주는 겁니다. C'est en fait d'effacer cette dette. 다른 방법이 Il 없습니다. n'y a pas d'autre moyen. 갚을 수가 없습니다. Parce que ce serviteur ne peut pas rembourser. 이렇게 탕감해 주는 거예요. Donc le maître lui a remis ses dettes. 할렐루야. 하나님이 우리 죄값을 받으려고 하면은요, 한 사람도 천국 갈 수 있는 사람이 한 명도 없습니다. Si Dieu veut recevoir ce montant qui est la prix de notre péché, il n'y aurait personne qui va être sauvé. 우리를 사랑한단 말이에요. Mais Dieu nous aime 너무 안타까운 거죠. et il avait la pitié. 그렇게 용서하는 거예요. C'est comme cela Dieu nous a pardonné. 대신 죄값을 예수님이 치른 거예요. Et pour ce prix du péché, Jésus est venu. 할렐루야. 여러분들, 우리가 받은 축복입니다. C'est la bénédiction que nous avons 우리가 reçue. 그 구원 받은 거예요. Et nous avons reçu ce salut. 얼마나 감사합니까? Nous devons avoir cette 아니, reconnaissance. 졸지에 탕감 받았다니까요. Donc sans condition, nous avons reçu ce salut. 이제 감옥 안 가도 Nous 돼요. n'avons pas besoin d'aller en prison. 이제는 빚 안 져도 Nous 돼요. n'avons pas cette dette. 이제는 자기 노력으로 해갖고 자기 처자식만 잘 먹이면 돼요. Pour ce serviteur, c'est pareil. Ça suffit de garder, de faire grandir ses enfants. 얼마나 기쁩니까? Donc il était tout content. 할렐루야. 근데요, 이 종이 쉽게 말하면 나오다가요, 자기한테 100데나리온 빚진 사람 딱 만났어. Et dans son chemin, ce serviteur a rencontré son compagnon qui lui devait aussi une dette. 그 500만 원 정도 된다고 합니다. Et ça pourrait être 100 000 euros. 50억 탕감 받았거든요. Mais le montant qu'il avait pour son maître était plus grand que ça. 근데 500만 원 빚진 사람 만난 거예요. Mais c'était beaucoup moins. 몇 프로인지 아세요? Vous comptez, vous savez que c'est combien de pourcents? 0.001%입니다. Donc en fait, la différence de ce montant qu'il avait à son compagnon de ce 그러니까 serviteur 있잖아요. était... 네 왜 빚을 안 갚나 하고 말한 거예요. Donc ce serviteur avait demandé à son compagnon 이 사람도 똑같이 얘기한 거예요. de lui rembourser cette dette. 내 갚을 테니까 참아달라고. Et son compagnon avait aussi dit d'être patienté. 근데요, 이 친구는 있잖아요. 이 사람을 데리고 법정에 데리고 간 거예요. Et ce serviteur l'a ramené son compagnon en prison. 갚을 때까지 옥에 가둬버린 거예요. 고발한 거예요. Et ce serviteur l'a mis dans cette prison. 그걸 다른 사람들이 친구들이 본 거지. Et d'autres compagnons l'ont vu. 그 주인한테 가서 일러는 거예요. Et donc ils sont allés voir le maître pour raconter cette 그러니까 다시 histoire. 불러와라. Et le maître avait appelé ce serviteur. 내가 네 빚을 다 탕감해 주었으니까 너도 다른 사람의 빚을 탕감해 주는 게 마땅하지 Le 아니하냐? maître disait que tu pas toi aussi avoir la pitié de ton compagnon. 니도 네 빚쟁이 옥에 가두었으니까 너도 그러면 옥에 가라. Donc comme tu as mis ton compagnon dans une prison, moi je vais t'envoyer aussi dans une prison. 아니 지금 이 얘기를 예수님께서 비유로 말씀하신 거예요. Donc c'est le parabole que Jésus a donné à Pierre. 아니 지금 베드로가 아니 형제가 나한테 잘못하면 몇 번까지 용서해 줘야 됩니까? 이걸 지금 물어본 거잖아요. Pierre avait posé juste une question. Combien de fois que nous devons pardonner nos frères? 70번에 7번을 용서해 줘라. Jésus a dit 70 fois 7 fois. 그러면서 이 비유의 말씀을 하신 거예요. Et il a donné ces paraboles. 여러분들요, 만약에 일반 달란트 빚진 그 친구가요, 진짜 자기가 받은 은혜, 탕감, 용서의 이 축복을 진짜 안다면은 500만 원 빚진 이 사람, 아니 빚은 탕감 안 해주더라도 용서해 줄 수 있잖아요. 기다려 줄 수 있고 용서해 줄 수 있잖아요. Si ce serviteur avait bien compris la grâce, la bénédiction qu'il avait reçue de ce maître, il pouvait peut-être attendre son compagnon jusqu'à un moment qu'il rembourse. 그러면 이 사람이 결국은 뭘 모르는 겁니까? Donc qu'est-ce qu'il n'avait pas compris ce serviteur? 자기가 받은 이 용서의 축복, 탕감의 은혜를 모르는 거예요. Ce serviteur n'avait pas compris la grâce, la bénédiction qu'il avait reçue comme pardon. 자기는 그런 은혜를 받아놓고 Lui, il a reçu cette grâce 다른 사람한테는 은혜를 안 베푸는 et il 거예요. ne donne pas cette grâce en retour. 이 비교할 수 없는 큰 은혜를 받은 사람이 다른 사람한테 은혜를 안 베푸는 거예요. Le montant des dettes, c'était même incomparable, mais il ne donne pas cette grâce qu'il avait déjà reçue. 지금 이 얘기를 하고 있는 겁니다. Donc c'est ça, Jésus est en train de parler. 자, 이 얘기는 훌륭한 인격을 갖추어 용서하라는 말이 아닙니다. C'est pas pour nous dire il faut toujours pardonner les autres avec une bonne caractère. 영원히 저주받을 죄에서 우리가 아무 조건 없이 그리스도의 십자가의 은혜로 용서받은 겁니다. Mais c'est pour vous dire en fait nous sommes sauvés, nous sommes pardonnés par la grâce de la croix qui est de Jésus-Christ. 진짜 이 용서의 은혜를 받은 자는 당연히
용서가 되어져야 하지 않는가? Celui qui a reçu cette grâce de pardon devrait pardonner aux autres également. 할렐루야. 그 진짜 용서, 하나님의 은혜, 진짜 원죄에서, 지옥의 배경에서, 재앙과 저주에서 구원받은 이 축복을 진짜 알면은 다른 사람 죄가 용서가 돼야 되지 않느냐? Si on connaît la grâce du pardon qu'on a reçu, qui nous permet de sortir des désastres et aussi de l'enfer, nous allons naturellement pardonner les autres. 자, 두 번째입니다. Le deuxième point, 성경과 교회사를 통해서 확인해 봅시다. vérifions ensemble de la Bible et l'histoire de l'Église. 진짜 하나님의 은혜를 받은 사람들의 특징이 나옵니다. Il y a des caractéristiques de ceux qui ont reçu la grâce de Dieu. 요셉은 총리가 된 후에 보디발 형들과 보디발의 아내를 용서했습니다. Quand Joseph est devenu le gouverneur, il a pardonné ses frères et la femme de Potiphar. 인격이 훌륭한 게 아닙니다. C'est pas parce que Joseph avait un bon caractère. 다윗은 그 사울의 친척 시므이가 자기가 압살롬의 배반으로 인하여 도망갈 때 와서 저주할 때 그 시므이를 용서했습니다. David avait également pardonné Shimei qui était le neveu de Absalom. 내 몸에서 난 내 자녀도 나에게 반역을 일으키는데 하물며 저런 애들일까 보냐. 하나님이 보내서 하나님의 소리를 하게 하시는 거 아니냐. Face à la rébellion de son fils, David a pu donc pardonner les autres. 스데반은요 복음 전하면서 돌에 맞아 죽었거든요. Étienne était mort à cause de la persécution. 근데요 돌에 맞아 죽으면서 한 기도가 하나님 저들의 죄를 그들에게 돌리지 마옵소서. Au moment de sa mort, Étienne avait fait la prière que ce péché ne sera pas donné sur les gens qui l'ont lapidé. 여러분들 이건 인격적으로 참은 게 아닙니다. Donc c'était pas une patiente ou une bonne personnalité qu'ils avaient. 자기가 어디에서 구원받았고 어떤 은혜를 받았고 어떤 축복을 받았는지 너무 잘 아는 거죠. Mais ces gens-là savaient bien d'où ils sont sortis, d'où ils ont reçu le salut. 결국은 저들도 몰라서 저런 죄를 짓고 있는 거 아니냐. Et ils avaient bien compris que ces gens-là étaient en train de commettre des erreurs parce qu'ils ne connaissaient pas Jésus-Christ. 그럼 나는 자격이 돼서 이런 은혜를 받았느냐? Donc est-ce que moi nous avons reçu cette grâce parce que nous étions qualifiés? 아니다. 하나님의 은혜지 않느냐? Non, c'est la grâce de Dieu. 하나님 저들이 지금 몰라서 짓는 죄를 용서해 주옵소서. Pardonnez les péchés qu'ils sont en train de commettre. 손양훈 목사님이라고 있었죠? Il y avait aussi un pasteur Yang Son en Corée. 우리나라 공산주의가 내려와갖고 막 마을을 지배하고 막 이래갖고 공산주의자들이 완전히 막 사람들을 잡아 죽일 때가 있었단 말이에요. Donc il y avait une époque où il y avait des communistes qui étaient en train de gouverner. 그 동네의 친구들이 공산주의자가 돼갖고요. 이 손양훈 목사님 아들 2명을 죽인 거예요. Et les amis de ce pasteur étaient aussi des communistes et ils ont tué son fils. 근데요, 이 손양훈 목사님이 자기 아들을 죽인 공산주의자를 아들로 삼았어요. Mais ce pasteur a adopté ces communistes qui ont tué ses deux fils. 여러분들요, 이게요 인격이 훌륭한 게 아닙니다. Vous imaginez, est-ce que c'est à cause de leur bonne personnalité? 진짜 구원의 은혜를 안 거예요. C'est parce qu'ils avaient connu la grâce du salut. 진짜 구원의 축복을 아는 거예요. Parce qu'ils avaient connu la bénédiction du salut. 할렐루야. 세 번째입니다. Le troisième point. 말세 시대에 승리하려면 용서를 알아야 됩니다. Pour se triompher dans cette fin du monde, il faut connaître le pardon. 마태복음 24장 13절에서 14절 말씀에 보면은 마지막 때에 말세의 재앙이 심해진다 그랬습니다. Dans Matthieu chapitre 24, versets de 3 à 14, c'est écrit que des désastres vont s'aggraver. 복음 때문에 모든 민족에게 미움을 받을 것이라고 말씀하고 Et 있습니다. c'est aussi écrit, nous serons détestés de toutes les nations. 여러분들 이때요 용서의 은혜, 용서의 축복을 모르면은 살아남을 수가 없습니다. À ce moment-là, si nous ne connaissons pas la grâce du pardon, nous n'allons pas nous triompher. 아니 예수 믿는 것 때문에 미움을 받는다니까요. Nous allons être détestés à cause du nom de Jésus-Christ. 경건하게 살고자 하는 자는 더욱 박해를 받는다니까요. Les gens qui vont essayer de vivre d'une manière saine, ils vont recevoir plus de persécutions. 그 미움을 받는데 아무 잘못 없는데 미움을 받는데 여러분들 이게요 얼마나 상처가 Donc 되겠습니까? nous allons recevoir cette haine alors que nous avons fait aucun mal, et donc ça peut être une grande blessure. 베드로전서 3장 8절에서 12절 말씀에는 악으로 악을 갚지 말라 그랬습니다. Dans 1 Pierre chapitre 3 versets de 8 à 12, c'est écrit ne rendez pas le mal pour mal, 도리어 복을 빌라 그랬습니다. mais bénissez-les. 생명을 사랑하고 좋은 날 보기를 원하는 자는 용서하고 화평을 구하라 그랬습니다. C'est écrit s'il y a quelqu'un qui veut aimer la vie, qui veut avoir des heures heureux, vous les pardonnez. 왜냐? 하나님께서 다 보고 계신다. Parce que Dieu est en train de regarder. 할렐루야. 저와 여러분들 이 언약 다 붙잡아야 Nous 됩니다. devons tenir cette alliance. 그래서 이 용서의 은혜를 모르면은요
내가 먼저 병든다니까요. Donc si on ne connaît pas cette grâce de pardon, nous allons tomber malades. 그 시간이 지날수록 자꾸 상처받고 미움 생기고 갈등 생기고 자꾸 무너지는 거예요. Donc plus le temps passe, plus nous aurons des blessures et nous allons nous tomber. 여러분들 예수 믿는 게 그거 아니잖아요. Croire en Jésus-Christ, c'est pas les résultats que nous 아니 allons 그거는 recevoir. C'est 불신자들이잖아요. la vie des non-croyants. 불신자들도 인격이 훌륭한 사람들은 그런 거 초월하거든요. Même parmi les non-croyants ceux qui ont eu des bonnes personnalités, ils vont surmonter ces conflits. 근데 우리는 구원의 은혜를 받은 하나님의 자녀인데요. Mais nous sommes enfants de Dieu qui ont reçu cette grâce de pardon. 아니 갈수록 어떻게 더 미흡고 갈등에 쌓이고 더 문제가 오고 상처를 받고 이렇습니까? Comment nous allons avoir des conflits? Comment nous allons être saisis par ces conflits et des problèmes? 이건 다른 문제가 아니잖아요. Ce n'est pas d'autres problèmes. 우리가 어디에서 구원받았는가를 잃어버린 거 Le 아닙니까? problème, c'est que nous avons oublié d'où nous sommes sauvés. 우리가 받은 구원을 놓쳐버린 거 Le 아닙니까? problème, c'est que nous avons oublié cette grâce de salut. 다른 사람을 용서할 수 있고 없고의 문제가 아니잖아요. Le problème, c'est pas du fait que nous pardonnons les autres ou pas, 여러분들 진짜 용서가 뭔지를 알아야 됩니다. mais il faut véritablement connaître ce que c'est le pardon. 그래서 결론입니다. Pour conclure, 용서가 되어지는 하나님의 은혜를 먼저 누려야 됩니다. il faut déjà il faut que nous nous réjouissons d'abord de la grâce de pouvoir pardonner. 할렐루야. 용서가 되어져야 됩니다. Il faut que nous arrivions à pardonner les autres. 여러분 누가복음 15장에 보면은 탕자의 비유가 나옵니다. Dans Luc chapitre 15, nous avons le fils perdu. 아버지 재산 받아갖고요 완전히 밖에 나가갖고 완전히 탕진해 버렸어. Ce fils avait reçu les héritages de son père et il est allé voir et il a consommé tous ses héritages. 그래 체면이 없고 쉽게 말하면 부끄러우니까 아버지한테 돌아갈 생각도 못 하고 있어. Donc comme il était embrassé, il avait même pas pensé à retourner chez son 근데 père. 완전히 망해버렸거든요. Mais il était totalement dans l'échec. 근데 아버지 집으로 돌아가면 종들도 오히려 잘 먹고 있는데. Donc si ce fils retourne chez son père, il y aurait même des serviteurs qui se nourrissent bien. 아 이제 자녀는 자격이 없고 종으로라도 좀 써달라고 아버지한테 부탁해봐야 되겠다 하고 돌아옵니다. Donc ce fils en fait est retourné chez son père en pensant que peut-être moi je vais travailler comme les serviteurs. 근데요 참 멀리에서 아들이 돌아오는데 아버지가 문 밖에서 기다리고 있는 거예요. Donc le fils retourne chez son père et le père en fait était en train d'attendre son fils. 아들은 고개 팍 숙이고 아버지를 어떻게 만날까 이 걱정하면서 탁 돌아오는데 아버지는 벌써 나와가지고 이미 용서 다 해놓고 기다리고 있는 거예요. Ce fils était angoissé parce qu'il avait consommé tout son argent, mais son père était en train d'attendre. 여러분들 우리가 받은 구원의 축복, 용서의 비밀을 진짜 안다면은요, 용서는 되어지게 돼 Si 있습니다. nous connaissons ce mystère du pardon et la bénédiction du salut, nous allons arriver à pardonner les autres. 그래서 결론의 첫 번째입니다. La première conclusion, 하나님의 축복을 이미 받았고 또 받을 축복이 많기 때문에 여러분들 용서해야 됩니다. parce que nous avons déjà reçu des bénédictions de Dieu, il y a encore beaucoup plus de bénédictions que nous allons recevoir, il faut pardonner les autres. 할렐루야. 은혜를 많이 받으면은요 다른 사람들의 문제가 안 보인다니까요. Quand nous recevons beaucoup de bénédictions de Dieu, nous n'allons pas nous concentrer sur des fautes des autres. 할렐루야. 진짜 은혜 받으시기 바랍니다. Recevez la grâce de Dieu. 여러분들 은혜 받으면은 다른 게 용서가 된다니까요. Quand on reçoit la grâce de Dieu, on va arriver à pardonner les autres. 두 번째입니다. La deuxième, 말세 시대 때 미움의 시대가 옵니다. à la fin du monde, il y aurait l'âge de la haine. 말세 시대의 특징입니다. C'est un caractère de la fin du monde. 서로 미워합니다. dont les gens vont se haïr. 여러분들 그게요 당연시 되어지는 시대가 왔습니다. Et nous sommes aussi dans l'époque où c'est normal que les gens se détestent. 근데 예수님은 지금 70번에 7번을 용서하라고 용서의 메시지를 하고 Mais 계시잖아요. Jésus nous demande et nous donne le message de pardonner les autres. 그래서 우리는요 진짜 영적인 힘 얻고요 은혜 받아야 됩니다. Donc, c'est pour cela que nous devons recevoir la puissance spirituelle. 세 번째입니다. La troisième, 우리가 미움받고 또 갈등 오고 문제 속에 있는 거 하나님은 이미 다 알고 계시고 그 속에 하나님의 계획이 있습니다. Dieu sait que nous sommes dans des conflits, nous sommes dans cette haine des autres, mais Dieu a son plan. 핍박받는 것처럼 보이고 미움받는 것처럼 보이고 어려움이 오는 것처럼 보이지만은 여러분들 그렇지 Il 않습니다. nous semble que nous sommes détestés de toutes les nations et que nous avons des persécutions, mais ce n'est pas le cas. 그 속에 하나님의 계획이 Parce que 있습니다. dans cette persécution, il y a le plan de Dieu. 할렐루야. 그 사람을 만난 게 하나님의 C'est 계획입니다. aussi le plan de Dieu que vous avez rencontré la personne qui vous donne des conflits. 불교에서는 그렇게 얘기하잖아요. Dans le bouddhisme, c'est dit, 원수끼리 부부가 된다고. et les adversaires vont se former une famille. 전생의 원수가
서로 부부로 사는 거야. Les adversaires dans un deuxième monde, ils vont se marier. 그러니까 참고 살아란 말이지. Donc, dans le bouddhisme, on nous enseigne de se patienter. 여러분들요, 진짜 우리는요 용서의 축복을 알아야 됩니다. Nous devons connaître cette grâce de pardon. 여러분들 부부가 살면서 갈수록 사랑스러워져야 돼요. Le couple, il faut que ces deux personnes s'aiment beaucoup plus avec le temps. 문제가 안 오는 게 아니에요. Bien sûr, parce qu'il y a des problèmes. 상대방 30년 아니 평생을 살아도 모릅니다. L'autre personne avec qui vous êtes en train de vivre ensemble, vous n'allez pas la connaître pendant toute la vie. 근데요, 진짜 하나님의 은혜 받으면요 용서가 되어진다니까. Mais si vous recevez véritablement la grâce de Dieu, vous allez pouvoir pardonner. 우리는 또 그렇게 생각하잖아요. 아니 상대방이 잘못했다고 해야 용서해 주는 거 아니냐. Nous disons que l'autre personne doit s'excuser pour que nous puissions pardonner. 근데 예수님 한번 보세요. Mais regardez ce qu'il dit Jésus. 우리가 아직 죄인 되었을 때에 그리스도를 우리에게 보내주신 Dieu 거예요. nous a envoyé Jésus-Christ quand nous étions encore des pécheurs. 로마서 5장 8절입니다. Romains chapitre 5 verset 17. 로마서 18. 5장 10절에는 뭐라고 나와 있는지 아세요? Vous savez ce qui est écrit dans Romains chapitre 5 verset 10? 죄인 된 정도가 아닙니다. On est même pire que des pécheurs. 우리가 원수 되었을 때, On était des adversaires contre Dieu. 원수 되었을 때에 하나님께서는 그리스도를 통해서 화목 제물로 삼으셨다. Quand on était adversaire contre Dieu, Dieu a envoyé Jésus-Christ comme le sacrifice. 여러분들 진짜 용서가 뭔지를 알아야 Donc, 됩니다. vous devez connaître ce que c'est le pardon. 정말 하나님 앞에 서서 있잖아요. 물론 인간관계 속에서 해결해야 될 부분들은 분명히 있습니다. 그러나 하나님 앞에 서서 용서가 되어져야 된다니까요. Bien sûr, si quand vous avez des problèmes de conflit, il faut les régler, mais tout d'abord, il faut se mettre devant Dieu. 그 다음 네 번째입니다. La quatrième, 여러분들 자신을 위해서도 용서해야 됩니다. vous devez vous pardonner également. 용서 안 하면은 Parce 병들어요. que si nous ne pardonnons pas, nous allons tomber malades. 용서 안 하면은 그게 쌓이고 쌓여서 나중에 정신병 와요. Si nous ne pardonnons pas, ça va s'accumuler et finalement, on va tomber malade. 여러분들 자신을 위해서도 용서해야 Donc, 됩니다. pour soi-même, il faut que nous nous pardonnons. 용서할 수 있는 게 축복입니다. Pouvoir pardonner, c'est déjà la bénédiction. 할렐루야. 싸워서 이기고 원수를 갖고 우선은 막 스트레스가 풀리는 것 같아도 영적인 문제 온다니까요. Si vous réglez des problèmes parce que vous avez gagné ce conflit, mais finalement, vous allez voir, vous allez tomber malade. 자신을 위해서도 용서해야 된다. 이 Pour 말이에요. soi-même, il faut se pardonner. 그래서 자신도 용서하고 용서가 되어지는 은혜를 누려야 된다 이 Donc, il faut 말이에요. se pardonner, il faut se réjouir de cette grâce de pardon. 할렐루야. 여러분들에게 이런 축복이 시작되기를 주의 이름으로 축복합니다. Je bénis que cette grâce et ces bénédictions commencent dans votre vie. 여러분들 이게 안 되면은 계속해서 자기도 모르게 내가 뭘 잘못한 것도 없는 것 같은데 계속해서 문제 옵니다. Si vous n'arrivez pas à vous réjouir, vous allez tomber toujours dans des problèmes. 예수님께서 그렇게 이 말씀하신 거예요. C'est pour cela que Jésus nous a donné cette parole. 70번에 7번이라도 용서해줘라. Vous pardonnez 10 fois, 7 fois. 너희들은 그보다 훨씬 더 큰 용서를 받았다. Parce que vous avez reçu un plus grand pardon que ça. 할렐루야. 여러분들에게 이런 용서의 축복, 용서의 은혜가 시작되는 그런 시간 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Je bénis que cette grâce de pardon commence dans votre vie chrétienne. 기도하십시다. Prions. 하나님 감사합니다. Seigneur, merci. 오늘도 우리 예배할 수 있도록 은혜를 주시니 Seigneur, 감사합니다. merci que tu nous as donné cette grâce pour pouvoir faire ce culte. 또한 상처와 갈등과 미움 때문에 무너질 수밖에 없는 우리의 영적 상태에 정확한 해답되는 말씀을 주시니 감사합니다. Merci pour la parole que tu nous as donnée pour notre état spirituel, que nous sommes toujours dans des conflits saisis par des blessures. 우리가 용서받고 구원받은 은혜의 비밀을 참으로 알 수 있도록 역사하여 주시옵소서. Permet que nous puissions comprendre la vraie grâce du salut que nous avons reçu. 그래서 용서가 되어질 수밖에 없는 은혜를 누릴 수 있도록 역사하여 Permet 주시옵소서. que nous puissions nous réjouir de la grâce de pouvoir pardonner les autres. 그래서 우리 성도들이 들어가는 모든 현장에 정말 평화가 임하고 용서가 임하며 하나님의 은혜가 임하는 피스메이커의 축복을 누릴 수 있도록 역사하여 Permet 주시옵소서. que nous puissions pardonner les autres sur nos terrains. Il y aurait les œuvres de Dieu, de la paix et du pardon. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다.